Nzianmei naimei twn ta rih ngammei nai e, nzianmei naimei twn tei zauckauhmei nai e. Good communicator ha, leaders akhat swmei khou nthukmei akhat e. Nang nzianmei ruina dominate sw tio kummei tu thei, nang thei khou lay chamayna nang ta follow swna tatna bammei maansei nunc kaguay ta pian puni, kalung mak puni, nang lat piu puni, nang rui samei twn tei gut puni. Na sei guangna bammei pu kaguayna, aniu kaguay ha, leader sw ni ni, swzih ni, position la ni ni, lazih ni, aniu ha history ruina, culture ruina, akhatni ravchap ruina, aniu tei hei leaders khang tiilou tang the. Hei zaeng ruina, gaymei communicator sw o, hei zaeng ruina, nang tuang tampi, nang tuang kandilouna, nang bangc khou, nang ta phaeng zauna bammei, atuang leaders nai e twna zauna bammei guay ti hei, nzianmei ruina sinbitloumei, meic kumhmei gaymei nunc swlou o twna.